O, loz mbuo muoz-doic aac, wuov Jamc Kauv Kaax-Muz, Jamc naaiv dungh buoz daaih, Jamc ziangx daaih taux 11 ndorm nyanc oc, 11 ndorm i norm daaih, auv nyanc norm, mbuo nyanc norm. Jangx daaih, guaaic daic nor yangh nyei, duqv daaih wuonh daaih liuz nor mbuo maaiz guaa maaiz ga'naaiv daaih an jienv bienh yietc dauh yietc norm nyanc oc. 11 hnoi nyanc. 11 hnoi loh, jangx daaih, wuonh daaih nyanc loh. Auv nyanc norm, mbuo nyanc norm, 11 hnoi nyanc liuz nyanc henv, mingh haaix ndau mingh duqv. Liuz nor, ga'jorngc nyei mingh lorz nyanc lorz hopv aqv. Muoz-doic aac, hnangv nor oc, lorz nyanc lorz hopv hnangv nor oc. Bieqc siang-hnyangx daaih mbuo mienh hnyangx zornc nyaanh yaac daic aqv, yaac ziouc dingc aqv, mingh haaix lorz yaac duqv aqv. O, mbuo Jamc ziangx wuov, ih zanc yiem sunx mingh nyanc janx nyei, janx heuc kauv kaax-muz nor. Kauv kaax-muz daaih ninh wuonh daaih zorqv bienh an jienv liuz zorqv guaa paaix paaix daaih, bietv daaih huing jienv wuov bienh wuov nzormc, zoux nzormc suiv daaih norm baa gaatv fanh ziuh, fanh ziuh norm daaih gaatv i nqanx i nqanx wuov daaih an jienv. Nyanc gengh haiz kuv dingc lorqc. Kauv kaax-muz naaiv ninh gorngv mbuo zanc mbuo lunx bei, zanc naaiv duqv nyanc kuv fai mv kuv yaac baeng hiuv aqv. Daaih mbuo ganh hnangv, i hmuangv nyanc hnangv, fiev yaac mv caux mbuo nyanc daaih yie. Yie jangx jangx liuz yie guaix, guaix jangx gaax liuz yie wuonh daaih. Gaax sa auv, sa auv nyanc mangc gaax. Norm jaax, maaih norm, daaih zouv nyanc zouv hopv nyei mienh naaic, oix zuqc maaih deix ninh nyei a'leiz nyei, oix zuqc maaih deix gorngv wuov haih nyei, cingx daaih zoux daaih ndaaih maaih mueiz kuv nyei jauv naaic. Zoux nyanc nyei mienh naaic, gorngv ninh mbuo mv zeiz zoux nyanc nyei mienh nor baac, hnangv mbuo gorngv nor, se zoux daaih yaac daaih mv kuv aac. Kuv nyei jauv naaic gengh haih nyei, aqc nyei, lauh nyei, nyauv nyei, qiemx ziangh hoc nyei, zoux daaih daaih kuv. Gorngv mbuo zoux nyanc zoux siepv nyei nyanc nyei jauv nor mv kuv aqv. Guai nyanc hnangv, nyanc liuz mbuo mingh aqv. Oix zuqc maaih gong maaih nyungc beqv mbuo daaih nor daaih mv duqv kuv nyanc lorqc. Orv naaiv, gorngv mbuo maaih zoqc ndaauv nyei nor, mbuo maanc zoux, maanc dorh, maanc an, maanc zouv, maanc nyanc an jienv ga'naaiv ndaang nyanc jienv mingh, seix haiz horpc mbuo nyei nzuih nziex loh nor daaih. Yietc baeqv dauh nor, se maaih i dauh buo dauh hnangv saah mv oix aac. Jiex mingh deix daaih se mbuo hnangv nqorngv nzengc lorqc. Naaiv ngaengc deix jauv naaiv yie mangc daaih naaiv. Ziangx loh, ziangx. Ziepc dangh liuz. Ziepc dangh daaih liuz, zorqv nzaaux nzengc daaih liuz, lorz ga'naaiv ndaangc lo haaix, an nzoih nzengc liuz mbuo jueiv jienv 30 naaiv teix mingh lorz yietc mong mbuo duqv nyanc aqv. Ei, naaiv ziepc deix ndongc naaiv liuz duqv, mbuo ziepc aqv. Dangh zorqv cuotv daaih nzaaux, ziepc ndongc naaiv liuz, yie mbienv, yie mbienv. Hello, muoz-doic gorx-youz aac, yie daaih taux hnyangx-jaax nqoi loh. Ih hnoi hnyangx-jaax nqoi aqv, maiv lorz nyaanh longc aqv, longc nyaanh aqv. Daaih huaav mingh naaiv zorc singx lo haaix, longc nyaanh loh. Ih hnoi aac, muoz-doic aac, mangc gaax oc, naaiv dorngx dauh yie mbuo naaiv Stockton baac kuh yiem nyei. Mbuo mangc gaax, biouv yaac nzueic janx daaih maaih buonc maaih ga'naaiv bun mbuo nyutc jorm aqv, lungh jorm aqv bun mbuo zoux hnyouv yaac zuangx lai zuangx miev zuangx, zoux hnyouv yaac zoux duqv mingh aqv. Maaih buonc nyei dorngx, maaih buonc maaih ga'naaiv zinh hnoi baeqv nyatv aqv, maaih nzoih lorqc mbuo muoz-doic. Mbuo mangc muoz-doic aac, maaih bieqc daaih yie ziux yie guiex bun mbuo mangc gaax nor, da'laatc hlo jiex duqv naaiv aqv. Yie daaih lorz ga'naaiv zorc, ziex orv ga'naaiv, maaih i norm 10 ping nor huv nyei aqv. Yie daaih maaiz daaih liuz, yie ganh nzengc mingh zorc ziangx daaih ih hnoi yie cuotv seix hnoi, oix zuqc ziex orv nyanc aqv. Mbuo mangc gaax. O, mbuo muoz-doic mangc gaax naaiv, nzueic haic oc. Daaih se mbuo nyei gaeqv daaih nyanc zaux orv zouv yaac kuv haic oc naaiv. Gengh nzueic diex nyanc mv hingh aqv naaiv. Nzueic gau. Naaiv caux hieh dungz orv zouv, caux dinh nyungc orv zouv daaih kuv sutv lorqc gengh. O, ih hnoi nyutc cuotv duqv ih hnoi, cuotv duqv ih hnoi nyutc aqv, nyutc jorm deix nyei naaiv. Yie ih hnoi yie zuqc japv miev, japv daaih naaiv nza'hmien maengx deix miev siex haic oc, muoz-doic aac. Gorngv miev yaac siex gau, lungh duih mbiungc daaih maiv zoux. Japv nor duqv nqaai. Ih hnoi duqv ih hnoi, ih hnoi aqv. Se buatc wuov lungh hlorngx nyutc jorm nyei yie japv deix miev mangc gaax. Haic aqv loh. Miev ndaauv haic aqv. Zuqc japv dauh miev. Bieqc ndiangx bieqc jienv naaiv zoih wuov. Gong zoux gong. Muoz-doic aac, mv deix biaav naaiv bun hnoi, bun hnyangx bienh huaav bung cuotv daaih, ih hnyangx zuqc dorh mingh guangc huaav bung aqv. Buatc nyei fai? Mangc mv buatc. Mv nangc nqaengc orqc. Mv nangc nqaengc naaiv nzorz zoi bung. Yietc jorm aqv. Yietc jorm kuh zoux gong. Ov, deic-gueiv camv daic camv zuangx wuov naaiv. Maaih nqox naaiv, camv diex camv diex naaiv. Mbiaapv daic yie, ov, deic-gueiv aac. Huv, gueiv camv daic camv zuangx. Gueiv korng. Ninh heuc gueiv korng dongh naaiv. Gueiv korng, gueiv korng. Cei, nyei mborqv mbiaapv daic youh. Mangc gaax naaiv, hlo hlo fai fai yie naaiv nzengc. Hnangv naaiv nor maaih nyanc nyei lai aac, nyanc nzengc lai jaaix aqv. Mv bung naaiv zuangx mv duqv oc. Mv bung naaiv zuangx mbu'ziex gaux, deic-gueiv nzekv nzengc oc. Muoz-doic hnamv siau nor. Naaiv hungh hec aqv. Gueiv korng se gorngv la'jaaix nzueic nzueic nyanc, nyanc normh huv nzengc. Naaiv, mangc gaax naaiv, normh tong nzengc. Gaax, normh nzueic nzueic nyanc tong nzengc. Ga'sie ga'fiqv daic deix lai hnangv. Naaiv zuqc lorz nor, wuov mborqv daic nzengc mingh. Siang siau naaiv. Duih mbiungc njiemv duih mbiungc, nyutc jorm yaac njiemv nyutc jorm. Mbuo mienh naaiv maiv nyei longx aqv. Zoux haaix nyungc yaac maaih haaix nyungc nyei. Zanc mv duqv zoux, zanc mv duqv zoux liangx ndeic oc. Hnangv mbuo deic-bung wuov zoux liangx zoux ndeic nyei. Sienx mangc jiex buatc bun miuh zaqv liangx lo haic. Mbuo maiv liangx zaqv niaa, daaih gau deic-bung aac, maiv liangx maiv ndeic zoux aqv. Naaiv daaih, hei, mbiaapv daaih yie, mbiaapv nzengc loh. Maiv liangx maiv ndeic. Daaih yietc hnoi, yietc hnoi zuqv jienv yietc hnoi. Daaih haih zoux mv cuotv nyungc aqv. Mv duqv zoux gong yaac gorngv njiemc mv duqv. Zoux gong yaac kouv. Mv zoux gong yaac mv gaux nyanc mv gaux hopv. Mienh guai mienh deix se njien-youh. Dongh ga'naaiv hngongx deix mv haih njien-youh loh. Daaih se kouv aqv. Kouv taux daic aqv. Guai nyei mienh yaac daaih guai. Hngongx yaac hngongx taux daic aqv. Cuotv seix daaih haaix dauh yaac oix guai nyei. Mbuo ganh mv haih guai, ganh mv maaih cong-mengh, mv hnangv mienh wuov, wuov zanc torqv saeng daaih, mbuo mingh zorqv zuqc norm ga'naaiv wuov, zorqv zuqc norm ga'naaiv naaic hngongx mingh, mbuo cingx daaih hngongx nor. Gorngv mbuo zorqv zuqc norm ga'naaiv guai nor, daaih taux mbuo yaac guai nyei, haih zoux sai zoux doqc nyei mienh. Mienh gorngv deix nyungc mbuo yaac hiuv duqv. Zanc naaiv zoux nyungc yaac hnangv nor maiv, ndongc naaiv nyei hngongx. Ziouc dingh naaiv gengh nzauh nyei lorqc mbuo mienh naaiv. Kuh guai mv kuh hngongx, hngongx daaih naaiv gengh kouv haic nyei. Sin diuc baeqv diuc, kouv zuqc mbuo yaac maaih joux waac mv haih gorngv yaac nzauh. Mingh haaix yaac mv haih mingh, lorz mv buatc jauv mingh. Mingh guai mienh mv nzauh. Mienh hungh mienh naaiv nzauh camv haic oc. Se hnamv mingh hnamv daaih yaac, daaih gorngv hnamv mbuo gorngv, hungh yaac se maaih hungh nyei lorz nyanc. Guai yaac maaih guai nyei lorz nyanc. Se sorv horh mv daic duqv, yiem haaix maaih haaix ndie nyei ei mbuo nor wuov. Hnangv naaic hnamv daaih haih, daaih haih longx hnyouv nzengc. Zungv gu'jauh aqv, lauh loh. Bieqc zinh hlaax lauh nqoi biangh loh. Gu'jauh nqoi biangh yie aac, cuotv seix hlaax loh. Mbuo muoz-doic aac, maiv oix gox yaac zuqc gox aqv. Maiv haih lunx aqv loh. Maiv haih lunx aqv, mv hnangv loz-hnoi nyanc duqv kuv, hopv duqv gaam. Gorngv nyungc yaac maaih mueiz, gorngv nyungc yaac nzaaih. Mv siau loh. Mv haih nzuonx, mv haih nzuonx hnangv loz-hnoi aqv. Haaix dauh sin tiv ziangh duqv, ninh mbuo longx wuov deix sin daaih duqv njien-youh, dongh haaix dauh nyei zeqc naanc baengc zingh daaih nziouv nor daaih, daaih waaic nziouv aqv, daaih kouv nziouv aqv. Mouz mienh naaiv corc maaih norm zeqc naanc, mouz mienh naaiv corc maaih nyungc daaih hoic mbuo yietc seix mienh naaiv. Lunx ninh mv benx, gox daaih ninh benx. Maaih deix ninh mingh hnangv naaic nor, gorngv lunx nyei benx ndaangc nor, zuqc duqv gox daaih nor yaac mv benx aqv. Janx daaih gorngv, mv deix baeqv jauv naaiv, fioux gong-daqv ziepc buonc naaic, haaix dauh fioux haaix dauh duqv. Maaih norm hnoi ninh daaih duqv aqv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv duqv naaic ninh duqv longx, longx ninh duqv longx hnangv. Baac mbuo mangc gaax, mbuo mienh naaiv Naaiv bun hnoi guaax daaih japv daaih daaih mv duqv siou. O, zanc naaiv lungh duih mbiungc daaih hnoi jiex hnoi o naaiv. O, zorqv duqv norm buv nor mbuo muoz-doic aac. Buv o, mbuo buatc jiex nyei fai? Buv mangc gaax. Maaih ziex lorngh ziex limc nyei naaiv. Siou jienv dorh mingh ndopv zinh duqv nyaanh nor saah, muoz-doic aac. Mbuo mangc gaax naaiv, dorh mingh ndopv zinh loh. Ndopv zinh gaax, haih duqv nyaanh fai? Maaih buv mv zoux yaac mv duqv nyanc. Haaix dauh nyei gorngv maengc longx haic mv zuqc zoux duqv nyanc nor, yaac mv gaengh buatc dauh mienh aac. Maengc longx nyei, zoux Zuqc zoux nyei, mv zuqc zoux kouv hnangv, duqv nyanc aqv. Cingx daaih zeiz. Gorngv maengc longx nyei mv zuqc zoux naaic mv duqv nyanc oc. Mbuo mienh naaiv, mbuo mangc jangx zuqc mbuo mbenc orv mbenc diuv daaih ndui jienv ndau wuov dieh wuov oc, zorqv diuv jienv orv diuv mbenc daaih. Gorngv mbuo mingh hnangv nor naaic, mbuo daaih zuqc, oix zuqc njapv, oix zuqc njapv, oix zuqc hopv zorqv daaih se daaih haih duqv taux mbuo nzuih oc. Mbuo mienh naaiv daaih nzingx loh. Haaix dauh yaac oix guai, mv oix hungx lorqc, ninh ganh yiem lorqc hungh bun pai bun daic. Hungx liuz haaix fungc zoux aqv. Hungx, hungx longx, hungx mv dungx qiemx zaeqv, hungx mv dungx mingh zoux plei plaaix nor, se daaih aengx gauh njien-youh deix dungh oix guai hnangv, oix guai, oix nzueic, oix maaih, oix benx hnangv. Dongh jomc waaic jauv naaic maiv haaix dauh oix baac maiv hungh zoux ni. Mbuo mienh naaiv, lunx nyei ziangh hoc se haaix dauh yaac nzueic lorqc oc. Gunv gox gunv mv nzueic aqv. Gunv gox gunv mv nzueic aqv. Ninh daaih maaih jienv hnangv nor daaih mbuo daaih maiv haaix dauh duqv nzueic yietc liuz. Biangh biouv cuotv daaih yaac mv maaih ziangh yietc liuz gorngv zungh biouv zungh ndiangx naaic ninh nzueic yietc liuz buatc mv maaih hnangv nor nyei waac. Mienh yaac daaih duqv naaic, ninh nzueic samx hnangv ninh daaih biangh ziex, ninh daaih waaic jienv mienh nqaai aqv. Haaix dauh ziangh duqv longx kaengx laengh wuov deix ziangh duqv nor se mv zuqc, se daaih duqv douc njien-youh. Yaac mv haih gox siemv oc. Mbuo mienh naaiv, dongh ninh mbuo kuh yiem kuh nyanc nyei mienh, maiv dorngx nzauh, maiv dorngx hnamv camv nor, mv nangc gox siemv. Mbuo mienh naaiv hungx nyei yaac qaqv nzauh, qaqv hnamv, qaqv gorngv, qaqv zoux deix pi plaaix. Buatc mienh maaih oix maaih, buatc mienh benx oix benx, buatc mienh deix jauv naaiv nor mbuo zoux mv duqv nzauh haic. Mbuo mv hnangv mienh ni. Mienh nyei zoux hnyouv yaac mbuo nyei maengc dorh mbuo hnangv. Gorngv mbuo nyei maengc daaih dorh mbuo, gorngv mbuo nyei maengc naaic daaih maengc hei yaac maengc hei fuqv bieqc nor, ninh gorngv wuov daaih dungx naaic oc. Maengc hei fuqv bieqc liuz daaih, zoux hnyouv yaac mv ziouc, zoux hnyouv yaac mv duqv. Mangc jienv oix duqv duqv yaac mv duqv. Jangx jangx hnamv mingh hnamv daaih naaic, daaih zeiz nyei hnangv mbuo lorz nyanc lorz hopv wuov. Mbuo mingh taux haaix ndau yaac baac, gorngv mbuo maengc nongx naaic mingh yaac mv zuqc lorz kouv, mingh dangh haih buatc aqv, duqv daaih duqv gaux aqv, nzuonx aqv, horpc aqv. Maaih deix nor yaac mingh caux ziangh hnoi hmuangx yietc nyungc yaac mv buatc. Mbuo nyei maengc, maengc naaiv da'yietv aqv. Haaix dauh longc ndiev mienh naaiv, hnangv gorngv nor, nzueic a'mangc naaic daaih yiem lorqc hungh bun daaih aqv. Guai saux hungx nor, gorngv mbuo guai dauh nor ninh mv zuqc hoqc camv, ninh ganh guai aqv. Dongh hungx dauh nor ninh oix zuqc nzioux nyei, oix zuqc hoqc, gengh oix zuqc morh nyei, se daaih duqv daaih guai. Maaih saux jomc, maaih nyei nor, ninh jienh nyei mienh ninh daaih ndongc haaix ninh daaih, ninh nyei maengc yaac gauh longx, zoux yaac daaih duqv jienv mi'aqv, maaih jienv benx jienv mi'aqv. Dongh mv maaih nyei mienh wuov deix nor ninh jienh hnangv, ninh gorqv daaih zoux duqv daaih gaux ninh nyanc gaux ninh hopv, zinh nyaanh lorz duqv, lorz duqv ih hnoi njang hnoi longc, ninh daaih hnangv nor. Deix jauv aac, nzueic a'mangc aqv, haih zoux mv duqv oc. Mbuo muoz-doic gorx-youz aac, nzueic a'mangc naaic mv haih aqv. Daaih yiem lorqc hungh bun daaih, daaih hnangv wuov hnangv. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh fingx zongh nzie mangc jienv, mangc gaax haaix dangh.